Kafai e nofo koe i te tafatai, io me i moana, kae matea ne koe se poe e lagalaga i te tai, se a te mea tenā, kae se a foki tena aoga, a poe penei e tau i te tai, namo mo vaitafe i fenua o te lalolagi, ka fakamau ne latou a fuainumela o te tau o te aso mo te moana. Ko ave i ei i satellite ki matagaluega e fakatoka ne latou a tau o aso mo fakamatalaga e uiga mo te tai. A poe e kesekese lotou foliga mo te lasi, kae puke ne latou a fuainumela e uke. Fuainumela o te pakina o te matagi, mo te koga e agi mai ei, te vela o te aso, te suavai o te ea, mo te mafa o te ea. Fuainumela ki galu, te vela o te vaitau nei, te vela o te koga tafa ki luga o te tai, pelā foki te vela o te vai i tulaga kesekese o te poko o te tai. Nisi poe e fakapatino loa mo te pukega o fuainumela o levolo o te vai ke fesoasoani ke vave te matematega o se galu lasi. A matagaluega tau o aso e fai ne latou a fakailoga mo galu lasi, tsunami. E fakaaoga ne latou a fakamatalaga konei mo fai a fakailoga o galu lasi, tsunami, te tai mo fuafuaga tau o aso. E aofia i ei a fuafuaga o galu, te lofia o kogakoga pilipili ki te tai, mo fakailoga ki te tino. A fuafuaga konei e fesoasoani ki te fakatokaga o au palani mo galuega mo faiga mea e mafaufau koe ke fai i aso mai mua. Kae tāua ki te saogalemu o ola o tino e galue i vaka, kau faika mo tualisi. E fakaaoga foki galuega fesoasoani ki te salaga o se tino faika e tuai o oko aka io me galo. Mafulifuliga tau o aso e lasi ki tena pokotiaga ki fenua foliki o te Pasifika. Fuainumela e maua mai poe konei e fakaaoga foki mo fai a sukesukega ki tau o aso. E fesoasoani ke mafai o tonu a fakatautauga ki te fanaka o te mafanafana o te tai, pelā foki te fanaka te levolo o te tai. Me pokotia ki feitu tau faika mo nisi galuega e tau atu ki te tai, ke oko foki ki te lofia o kogakoga pilipili ki te tai. E puipui la ne koe pefea a poe ke mo a e masei? Ka matea ne koe se poe, tuku malie loa penā. Fakaaoga mea faigaluega fakaata ke matea a poe, ke mo a e tui ne koe. Sasai io me tautau poti ki te poe. Sa fai foki so se mea telā e mafai o fakamaseia te poe. Sa faika pili ki te poe, i te mea ma lave tautili mo au uka faika ki te poe. Kafai fua e lave tautili io me se uka faika i te poe, masaua sa fakamasei te poe, io me kati ne koe te uka e tau ki ei te poe. Mafai taumafai koe tapale tautili io me ko tau uka faika. Kafai se poe e ake aka ki uta, e sili ke fakailoa ki te matagaluega tau o aso. Masaua, fakalausa ki tino o te fakai, ke tausi fakalei foki ne latou a poe. A poe ne tau ke fesoasoani ki te puipuiga o tou ola. Fai tou tusaga o puipui foki a poe.